Wszystko co teraz powinieneś zrobić, to odprężyć się i... Podnieście ręce na raz! Podnieście ręce w górę! W górę! Daj mi chwilę, bym mógł się bawić mile. Ile potrzebujesz, by podnieść ręce w górę? My mamy tego wiele, muzyka, która wibruje w ciele. Stój, kto idzie, a to przyjaciele, dobra. Ręce w górze, teraz gramy, to wam damy. Na wszystkich poczekamy. Jeden raz na twój umysł, na ciało drugi raz. Czy wiesz jaki czas, jaki czas, jaki czas? To czas, najwyższy już, nasz wehikuł jest tuż, jak zdobyczy. Tu każdy się liczy, tu każdy podchodzi i ze mną się wita. A oto skąd pochodzę? Nikt mnie nie pyta. Technika moja to dobre słowo, tak. Niech się każdy przekona, spójrz i zobacz nasz znak. Cały świat będzie się bawić z nami dwoma. Jeśli możecie, to klaszczcie rękoma. Podnieście ręce na raz! To jest to miejsce, gdzie mogę zacząć bawić się. To jest to miejsce i czas. Podnieście ręce na raz! To jest to miejsce, gdzie Podnieście ręce w górę! W górę! Daj mi chwilę, bym mógł się bawić mile. Ha! Jesteś tutaj, aby bawić się. Ja zabawiam ciebie, ludzi moich i twoich. I nic na przeszkodzie mi nie stoi. Tak, to mi się podoba. Ludzie się bawią i płyną słowa. Dobre brzmienie to tylko połowa. Niech się na żadnej twarzy uśmiech nie chowa. Całość jest gotowa. Tu frikadelik. Podnieście ręce do góry. Wyżej i wyżej, prosto w chmury. Możesz wdychać nas jak świeży tlen. To właśnie to miejsce jest i ten dzień. Tak, to jest ten czas. Podnieście ręce na raz! Raz! Co widzę was, niech się każdy przekona. Czuć rytm i się bawić każdy, kto ma. Czy wiesz co z rękoma? to jest to miejsce i czas. Podnieście ręce na raz! To jest to miejsce, gdzie mogę Podnieście ręce w górę! bawić się. To jest to miejsce i czas. Podnieście ręce na raz! To jest to miejsce, gdzie mogę Podnieście ręce w górę! bawić się. W górę! Macie się znowu.